أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont sa maladi la e kont bann lezot, ninport ki lezot maladi ankor. E nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou ki li devers so pasians lor nou e li fer nou satisfe avek ninport ki dekre ki li finn dekrete pou nou. Soura ki nou ena azordi avek nou, se Souratul Kafiroun. Souratul Kafiroun. Sa soura la, se enn soura ki mazorite bann mufassirin fer kone ki li enn soura ki finn revele dan Makka. Enn soura makkiya, avan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kit Makka, avan ki li al fer hijra ver Madina. E ena sertin bann evennman ki raporte dan bann liv hadith e dan bann liv tafsir konsernan bann evennman ki otour revelasion sa soura la, me mazorite sa bann evennman la, li pa siporte par enn chaîne de narration authentique. Nou mansionn li touzour, etandone ki bann mufassirin finn mansionn li, zis pou nou gagn lide latmosfer ki ti ena dan Makka o moman revelasion sa soura la. Nou konn tre bien ki kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn koumans so mision, li inn koumans gagn reperkision depi bann sef Quraysh. Bann la inn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn danze pou zot. Zot inn koumans servi tou bann kalite mwayin pou anpes li propaz so mesaz. Finalman, enn parmi bann mwayin ki zot inn servi, zot esey negosie ar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot propoz li rises, zot propoz li madam, zot propoz li leadership. Ziska kan zot trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pe dakor ar tou sa la, bann la finn propoz li pou ki enn an zot ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, e prosenn lane, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansam avek zot ador idol, oubien, pardon. Premie lane, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansam avek bann la, li ador bann la zot idol. Answit, prosenn lane ki vini, zot pa pou ador bann idol la, zot pou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. Enn fason pou, koumsi dir, pou rod enn terin dantant ant bann la avek le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann moushrik dan Makka, lefe ki zot ti panse ki zot pe viv lor din de Ibrahim alayhis salam, zot ti deza krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, me selman zot pa ti krwar dan Allah kouma mansione dan Koran, zot pa ti konn Allah Ta'ala so bann atribi e so bann kalite, zot pa ti pe donn Allah grander ki Allah subhanahu wa ta'ala merite, zot ti pe fer shirk, zot ti pe ador bann lezot kiksoz ansam avek zot ladorasion pou Allah subhanahu wa ta'ala. Dan zot bann dua, zot ti pe koumans par Allahumma. Vedir zot ti deza ena bann kiksoz ki reste depi din Ibrahim alayhis salam. Letan le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vini, li osi li dir ki li pe swiv din Ibrahim alayhis salam, li pe koz Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz bann anz, bann kiksoz ki bann la deza kone, me selman zot ena enn fos persepsion, enn fos konsepsion lor Allah, lor bann anz, e ainsi de suite. Bann la, zot inn panse ki zot pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam an term relizion, an term aqida, parski zot krwar dan Ibrahim alayhis salam, zot krwar dan Kaaba, zot krwar dan Allah, zot krwar dan bann anz, zot bien pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, zot fer enn tantativ pou esey trouv enn terin dantant, enn konsansis ant le de, sakenn fer enpe konsesion, zot kapav arete sa bann lager la, zot viv enn sel din. Allah subhanahu wa ta'ala revel Soura Al-Kafiroun. Enn parmi bann mufassirin li dir, "ولحسم هذه الشبهة", pou koup sa dout ki bann la ti ena dan zot latet ki nou kapav esey negosie ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam an term aqida, "وقطع الطريق على المحاولة", e pou koup tou bann semin ki pou amenn ver enn ninport ki, al-muhawala, vedir ninport ki ese ki bann la pou fer, pou vinn fer sa lantant la, "والمفاصلة الحاسمة بين عبادة وعبادة". E inn met enn diferans kler, enn konesans kler ant ibada de bann ahlul Islam, ahlul tawhid, e ibada de ahlul shirk. Wa manhaj wa manhaj, enn fason de fer de bann mizilman, enn fason de fer de bann moushrik. Wa tasawwur wa tasawwur, persepsion de bann mizilman e persepsion de bann moushrik. Wa tariq wa tariq, semin de bann mizilman, semin de bann moushrik. Nazalat hadhihi soura. Sa soura la, soura Al-Kafirun, inn desann pou met sa kler, pou diferansie kler ant tawhid avek shirk, ant lislam avek koufr. Le kontrer de seki sertin bann dimoun kapav panse dan zot latet, ki sa soura la finn desann pou, koumsi dire, nou aksepte relizion. Fodre pa nou fer konfizion kan nou dir nou pa aksepte bann lezot relizion, nou pa dir ki nou bizin pa viv bien avek bann kafir. Non, li diferan. Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou pou viv bien, pou azir bien avek bann kafir ki pa pe lager avek nou. Me akida, konsepsion, din, nou pa kapav aksepte bann lezot relizion. Dokter Zakir Naik, li donn enn lexanp, li dir, fer koumsi dire enn profeser oubien enn responsab dan lekol, li pe montre bann zanfan, so bann profeser matematik montre bann zanfan ki 2 plis 2 egal 4. Ena bann lezot profeser pe rod vinn travay dan lekol la pou montre bann zanfan 2 plis 2 egal 5 oubien 2 plis 2 egal 3. Lozikman, sa responsab la, li pa pou kapav toler ki sa bann lezot profeser la vinn ansegne dan so lekol. Li pa pou kapav toler sa. E li pa pou kapav aksepte ki bann la, li pa pou kapav aksepte sa osi, mem ki li pa les bann la vinn ansegne dan so lekol, li pa pou kapav aksepte sa, parski 2 plis 2 pa egal 5, pa egal 3. Koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa soura la, soura Al-Kafirun, koumsi dire pou met enn frin, pou met enn separasion, pou met enn bar a tou tantativ pou ena enn konsansis, pou fer bann konpromi ant lislam avek koufr. Donk, sa soura la pa'nn desann pou ki bann mizilman zot aksepte bann lezot din. Non, sa soura la finn desann, okontrer, pou fer nou konpran ki lislam isi, koufr isi. Tawhid isi, shirk isi. Pa pou kapav ena enn konsansis, pa pou kapav, lor tawhid, pa pou kapav dir, mo aksepte fer bann konsansis pou sertin kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa soura. Akoz sa mem, parmi bann nom ki sa soura la ena, e sa soura la, li koni osi kom Souratul Ikhlas. Parey kouma soura Ikhlas, Qul huwallahu ahad, sa soura la osi, enn de so bann nom ki li ena, se Souratul Ikhlas. Enn lot nom ki sa soura la ena, ansam avek soura Ikhlas, Al-Muqashqashatayni. Al-Muqashqashatayn. Qashqasha vedir pirifie. Anlev bann inpirte. Kifer? Parski sa soura la, soura Al-Kafirun avek soura Al-Ikhlas, zot anlev tou bann dout ki enn dimoun kapav ena lor shirk. Zot pirifie enn dimoun depi shirk. Normal, pa zis lektir. Fodre nou konpran, fodre nou konpran ki nou pe lir dan sa soura la. Enn hadith ki trouv dan Musnad Imam Ahmad, enn sahabi li raporte, li dir, خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فمر برجل يقرأ قل يا أيها الكافرون. Mo finn sorti avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan enn de so bann vwayaz, li finn pas kot enn dimoun ki pe lir قل يا أيها الكافرون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le mesaze d'Allah finn dir, أما هذا فقد برئ من الشرك. Kanta sannla la, li finn et pirifie depi shirk. وإذا آخر يقرأ قل هو الله أحد. Enn lot pe lir soura Ikhlas. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بها وجبت له الجنة. Par sa, Allah Taala finn fer jannat obligatwar lor li. E dan lot riwaya, أما هذا فقد غفر له, kanta sannla la, selwi ki pe lir soura Al-Ikhlas, Allah finn pardonn li. Dan enn lot hadith ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadith ki raporte par Musnad Imam Ahmad e dan Sunan An-Nasa'i, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek enn sahabi, Zaid ibn al-Haritha radiyallahu anhu, ki finn dir li, "Ya Rasulallah, allimni shay'an aquluhu inda manami." O Mesaze d'Allah, montre mwa, ansegn mwa enn kiksoz ki mo pou lir kan mo al dormi. Qala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Idha akhadhta madja'aka," kan to al dan to plas pou to dormi, "minal layli," aswar, "faqra," lir, "Qul ya ayyuhal kafirun, hatta tamurru bi akhiriha," ziska ki to fini soura la. "Fa innaha bara'atun minash shirk," parski sertennman se enn pirifikasion depi shirk. Sertennman, to pe anonse ki to pena nanye a fer avek shirk, to'nn lav lame avek shirk, soura Al-Kafirun. Me mo redir ankor, zis lektir soura la san konpreansion de so signifikasion, pena, li pa vreman enn bara'a minash shirk. Li pa enn pirifikasion depi shirk. Konbien dimoun lir soura Al-Kafirun, me selman zot ankor tal lame avek enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Zot ankor invok ed lot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Zot ankor dan shirk. Donk, kouma eski soura Kafirun li vinn enn pirifikasion depi shirk? Kan enn dimoun li konpran ki li pe lir dan sa soura la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid pou lir soura Kafirun dan premie rakat de sunna avan Fajar. Vedir de sunna avan Fajar, apre ki li lir soura Fatiha dan premie rakat, li lir soura Kafirun, deziem rakat, li lir soura Fatiha e soura Ikhlas. Dan de rakat sunna apre Maghrib, parey. Dan premie rakat, li lir soura Kafirun, dan deziem rakat, li lir soura Ikhlas, apre soura Fatiha, biensir. Dan de rakat tawaf, kan fini fer tawaf, dan premie rakat, soura Fatiha e soura Kafirun, dan deziem rakat, soura Fatiha e soura Ikhlas. Donk, sa se bann plas kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti abitie lir soura Kafirun. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul ya ayyuhal kafirun." Qul, dir, ya ayyuha. Ya ayyuha vedir pe apel enn kikenn, pe adres a enn group dimoun la. O bann kafirun, bann kafir, bann ki finn fer koufr, bann ki finn rezet Lislam, bann ki finn kasiet iman, vedir zot pa'nn aksepte iman, zot rezet iman, zot rezet Lislam. Allah pe adres avek zot. Enn parti bann mufassirin, zot dir ki sa soura la, li pe adrese prinsipalman a sa bann moushrik ki ti vinn rod esey negosie avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me answit li pli zeneral pou tou moushrik, tou kafir, ki li swa bann zan di liv, bann Zwif ek bann Kretien, li swa bann idolat, pe inport ki li ete, si li pa mizilman, sa soura la pe adres a bann la. Qul ya ayyuhal kafirun, dir, o bann kafir. Dan komansman soura la mem, ena lezot plas dan Koran kan Allah pe adres, pe fer referans a bann Zwif ek bann Kretien, Allah pe apel zot par bann Ahlul Kitab. Ena plas dan Koran kot Allah finn mansione ki bann Kretien, zot bann dimoun ki ena pli raham pou bann moumin. Ena plas dan Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala pe anpes nou pou mal azir avek bann Kretien, Zwif, moushrik, idolat ki pa pe lager avek nou. Tousala ena dan Koran, me sa soura la inn desann pou met sa diferans la kler o nivo akida, o nivo tawhid. Allah mem, dan koumansman soura la mem, Allah Ta'ala dir, "Ya ayyuhal kafirun." E bann ki finn fer koufr, e bann kafir. Pa'nn apel zot Ahlul Kitab, pa'nn montre raham ki bizin anver zot, non. Inn apel zot par tit ki zot merite, o bann kafir. De le depar, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini met li kler ki ena de kiksoz. Ena mizilman, ena koufr. La a'budu ma ta'budun. La, negasion, a'budu, mo adore. La a'budu, mo pa adore. Ma ta'budun, ma, seki, ta'budun, zot adore. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou dir bann la, e bann kafir, mo pa ador seki zot adore. Zot pe ador idol. Mwa, mo pa ador idol. Li inportan pou nou swiv sa fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa bann ayat la dan Koran. Tre interesan. Wala antum abiduna ma a'bud. Wa, e, la negasion, antum, zot. Abiduna, isi abidun, li pa verb. Lao, la a'budu, a'budu, verb. Abidun, li pa verb, li enn non. Bann ki pe adore. Abidun vedir bann ki pe adore, bann ki pe fer adorasion. Wala antum abiduna ma a'bud. E zot pa pe ador, ma isi vedir man. Ma isi vedir man, selwi ki mwa mo adore. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir bann la, malgre ki zot krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki zot krwar ki zot pe swiv sipozeman din Ibrahim alayhi salam, malgre sa Allah Ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir zot, zot pa pe ador seki twa to adore, vedir zot pa pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. Mem ki dan bann moman difisil, bann la ti pe fer dua zis avek Allah, zot ti pe invok zis Allah subhanahu wa ta'ala. Malgre sa, Allah pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tan ki ena shirk dan zot, zot pa pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pou retourn avek sa apre, inshallah. Answit, Allah Ta'ala dir, "Wala ana abidun ma abadtum." Wa, e la negasion, ana, mwa, abidun. Dan deziem ayat, Allah Ta'ala dir, "Wala ana a'budu." Wala a'budu, wala a'budu ma ta'budun. A'budu, verb. Isi la, dan katriem ayat, Allah Ta'ala dir, "Wala ana abidun." Li pa verb la, li non. Li non. Vedir, abid vedir selwi ki adore. E mo pa selwi ki ador, ma abadtum, seki zot, zot finn adore. Remark diferans ki ena ant ayat nimero 4 avek ayat nimero 2. Bann oulama, zot dir ki sa soura la, ayat nimero 2, 3, 4, 5, li diviz an de. Ayat 2, 3 enn kote, ayat 4, 5 enn kote. Donk, nou ena, "Wala a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'bud." Answit, nou ena, "Wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud." Ena parmi bann dimoun, zot dir ki sa 2, 4, 5 la, li enn lanfaz pou 2, 3. E li pa vre. Kifer li pa vre? Parski bann fason ki Allah finn mansionn ayat nimero 4, li diferan. Ayat nimero 2, "Wala a'budu ma ta'budun." Wala a'budu, verb. Ayat nimero 4, "Wala ana abidun ma abadtum." E mo pa enn ki ador seki zot finn adore. "Wala antum abiduna ma a'bud", nou fini koze lor la. "Lakum dinukum waliya din", pou zot zot din, pou mwa mo din. Din vedir mod de vi. Relizion, ki vedir aqida e sharia. Pa zis krwayans. Krwayans, fason ador Allah subhanahu wa ta'ala, fason viv avek dimoun. Pou mwa, Lislam, pou zot, pa Lislam. Pou mwa, sorti depi kot Allah subhanahu wa ta'ala, so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou zot, pa sorti depi kot Allah subhanahu wa ta'ala. E sa nou bizin kler, ena yaqin ladan. Parfwa nou arive dir ki bann kretien, par exanp, zot swiv Isa alayhi salam, e bann Zwif, zot swiv Mousa alayhi salam. Li fos. Isa alayhi salam e Mousa alayhi salam finn ansegn zot pep Lislam. Bann swiver de Isa alayhi salam e bann swiver de Mousa alayhi salam, sete bann mizilman. Kristianism, se bann dimoun ki falsifie Lislam ki Isa alayhi salam inn amene. Zidaism, se bann dimoun finn falsifie Lislam ki Mousa alayhi salam finn amene. Me sa de profet la, Isa alayhi salam e Mousa alayhi salam, se nou bann profet. Akoz samem kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti rant dan Madina, li ti trouv bann Zwif pe gard roza, e letan linn demann zot, bann la inn dir li sa zour la, Allah finn sap Mousa alayhi salam depi Faraon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir bann la, "Nahnu ahaqqu bi Mousa minkum." Nou ena plis drwa pou swiv Mousa alayhi salam ki bann la nou. E akoz samem kan Isa alayhi salam pou retourn lor later, avan zour Qiyama, li pou retourn kom enn mizilman dan millat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou retourn aster avek sa kat ayat la ou la. "La a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'bud. Wa la ana abidun ma abadtum, wa la antum abiduna ma a'bud." Kouma eski bann oulama finn explik sa? Premierman, ena enn parti bann oulama, zot dir ki sa diferans 2, 3 e 4, 5 la, ena rapor avek letan. Setadir, لا أعبد ما تعبدون, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir zot ki mo pa pou ador dan lefitir seki zot pe adore, zot, zot bann idol. Koumsi dir, li pe dir zot, sa negosiasion ki zot vinn fer ar mwa la la, mem dan lefitir, si zame mo pou ador zot bann idol, mwa. Zame. ولا أنا عابد ما عبدتم, aster la, an tan prezan, mo pa pou ador zot bann idol. E zot, la, nou retourn lao, de. Trwaziem, ولا أنتم عابدون ما أعبد. Sa trwaziem la, li atas ar sa deziem la, sa. ولا أنتم عابدون ما أعبد, e zot si parey, zot pa pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir enn informasion ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir bann la, sa bann moushrik ki vini la la. Dir zot, mem zot pe negosie, zot pou dir zot pou ador zis Allah, zot pa pou ador Allah subhanahu wa ta'ala, parski sa bann dimoun la, se bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan zot, وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. E boukou parmi zot, kiksoz ki pe revel lor twa, vedir ayat Koran ki pe revel lor twa, sa pou ogmant zot, pou grandi zot dan koufr e dan transgresion selman. Sa premie lopinion ki bann savan finn mansione, parmi ladan ena Imam At-Tahir ibn Ashur. Deziem lopinion, pardon, touzour premie lopinion la mem la, me selman li lekontrer. Premie la, inn dir nou ki 2, 3 pe montre enn kiksoz dan lefitir. E عابد ما عبدتم pe montre aster la. Lot la, li lekontrer, setadir 2, 3 pe montre aster la e 3, 4 pe montre dan lefitir. Sa konsernan letan. Deziem lopinion aster. Imam Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون. Ki vedir لا أعبد ما تعبدون? Mo pa ador seki zot adore, vedir mo pa ador zot bann idol, mo pa ador zot bann stati, e zot si zot pa pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. ولا أنا عابد ما عبدتم، لا أعبد عبادتكم, vedir, premie la pe koz lor selwi ki pe et adore. Zot, mwa, mo ador Allah, zot, zot pa ador Allah. Mo pa pou ador zot idol, zot pa pe ador Allah. Deziem, li koz lor ibadat la mem. لا أعبد عبادتكم، أي لا أسلكها ولا أقتدي بها. إنما أعبد الله على الوجه الذي يرضاه. Mo pa pou swiv zot dan fason ki zot pe fer ladorasion. Mwa, mo pou ador Allah dan fason ki Allah Taala satisfe. وأنتم, e zot, لا تقتدون بأوامر الله وشرعه في عبادته, e zot, zot pa pe fer ladorasion kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegne. Donk, deziem lopinion, se ki sa 2, 3 pe koz lor ki pe et adore, Allah avek bann idol, 3, 4, 5 pe koz lor laksion dadorasion. Trwaziem lopinion, se tawkid, vedir sa katriem, sinkiem, pe met lanfaz lor deziem, trwaziem. E katriem lopinion, e kan nou get sa bann ayat la bien, nou trouve ki sa bann diferan lopinion la, kelkepar, tousala li anglobe dan sa soura la. Katriem lopinion, se ki, premie la, لا أعبد ما تعبدون, mo pa ador seki zot pe adore, vedir mwa, mo pa ador idol, e zot, zot pa pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. ولا أنا عابد ما عبدتم, e zame mo pou aksepte, zame mo pou dakor, zame mo pou satisfe, zame mo pou kontan. Mem ki mo pa pou fer parey kouma zot, mem ki mo pa dakor avek zot, me zame mo pou aksepte, zame dan mo leker mo pou trouv sa bon, zame mo pou dir koumsa, me pa fer nanye, twa to pe ador koumsa. Non! Li pou res enn foste toultan. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. E zot si parey, zot pa pou aksepte zame seki mwa mo adore. Sheikh Uthaymin, li dir, li mansionn sa lopinion la, katriem lopinion, se lopinion Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, li dir, لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد هذا الفعل. lak dadorasion. فوافق القول الأول في هذه الجملة. Vedir parey kouma bann premie lopinion, vedir mo pa pe ador idol, to pa pe ador Allah. Deziem, ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، أي في القبول، بمعنى ولن أقبل غير عبادتي. Mo pa pou aksepte okenn fason pou ador Allah, mo pa pou aksepte okenn lezot divinite apart fason ki mwa mo pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an dot mo, fason ki Lislam ansegn nou pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. ولن أقبل عبادتكم, e mo pa pou aksepte zot ibada. أنتم كذلك لن تقبلوا, e zot osi parey, zot pa pou aksepte nou fason fer. Zot pa pou aksepte fason ki nou, nou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz samem ki sertin bann mufassirin, zot dir ki tou sa repetision la, tou sa stil la, se lanfaz lor lanfaz, se diferan fason ki anglob tou sa bann signifikasion pou montre ki pena okenn konsesion. Ayat 5 mars ansam. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. Sa enn set. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Sa enn deziem set. Premie set la, mo pa pe ador aster la seki zot pe adore, e zot pa pe ador aster la seki mwa mo pe adore. Deziem set, mo pa pou ador dan lefitir seki zot pe adore, e zot pa pou ador dan lefitir seki mwa mo pe adore. Sa. Alor, ti ena enn ti problem koneksion. Nou rekontinie avek sa explikasion la. Li bon la? Nou dir ki ena de set. Premie seri ayat, ayat 2, ayat 3. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. Deziem seri, ayat 4, ayat 5. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Premie lopinion bann savan, se ki premie set la pe koz lor aster la, mo pa pou ador seki zot pe adore la la. Aster dan letan aktiel. Mo pa pe ador zot idol e zot pa pe ador Allah. Deziem seri la, dan lefitir. Mo pa pou ador idol e zot pa pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem lopinion, se ki sa deziem set la, li pe vinn met lanfaz lor premie set. Deziem set la pe vinn met lanfaz lor premie set. Trwaziem lopinion, se ki premie la, mo pa pe ador, li pa pe koz lor letan la, li pe koz lor selwi ki pe et adore e laksion dadorasion. Vedir, mwa, mo pa pou ador idol e zot, zot pa pou ador Allah, e mwa, mo ibadat, li pa parey kouma zot ibadat, e zot ibadat pa parey kouma mo ibadat. E sa, nou bizin kler lor la. Parfwa, nou dir koumsa, get par exanp, la koronaviris dan Moris, nou dir, bon, tou relizion fer enn dwa ansam. Petet enn dimoun par lemosion, li dir, li kapav, nou pa pe viz personn. Me enn lexanp. Nou pe krwar ki enn moustik, kan li dimann so idol, idol la ena kapasite anlev sa maladi la la? Non. Fodre pa nou satisfe avek sa ibadat ki bann la pe fer la, e fason ki zot pe fer ibadat la. Nou pe ador Allah, zot pe ador idol. Nou ador Allah dan enn fason, zot ibadat dan enn lot fason. Trwaziem lopinion, se, pardon, katriem lopinion, se ki premie la, mo pa pe ador idol, zot pa pou ador Allah, e zame mo pou aksepte, mo pou satisfe avek zot fason zot ador zot bann idol, e zot osi parey, zame zot pou aksepte, zame zot pou satisfe avek mo fason ki mo ador Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, nou dir ki bann moushrik, zot ti konn Allah. Bann moushrik, parfwa, zot ti pe dimann Allah dua. Kouma nou kapav aster la vinn dir ki bann la pa pe ador Allah subhanahu wa ta'ala? Dan soura la, ena, "La a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'bud." E zot, zot pa pe ador seki mo pe adore, vedir zot pa pe ador Allah. Alor, ena sertin bann oulama, zot dir ki, wi, wi, zot konn Allah subhanahu wa ta'ala, me selman, etan done ki zot pe fer shirk, Etan done ki zot pe dekrir Allah dan enn fason ki Allah mem, dan enn fason ki kontrer a seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn fason ki kontrer a seki Allah ete, alor sa ki zot pe apel Allah pou zot la, li pa Allah subhanahu wa ta'ala. E tan ki pou ena shirk, zot ibadat pou Allah pa pou ena okenn valer, li pou rezete. Donk, frer an Islam, ser an Islam, nou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou, pou nou kontign aprann so din, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou met an pratik seki nou pe aprann, ki Allah fer sa tawhid la ankre dan nou leker, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou mor lor tawhid. Jazakumullahu khayran, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.